Nang silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilang. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay. Ang deliver na nga pero ang delivery charge lang daw dili lang paon. 350 raman. Dapat 350 lang nay. Ha? 350 lang. Wow. Ikaw bayad lang ga? Pasabot. Paasabot. Ay, unya na lang lang. Unya na lang, patalaw sa namo na, dali na yung. Ano lagi kan? Tapos namo ni Paano rin, tulak ang paano na. Ay lakon? Yun, Roy. Mama. My dearest daughter Alje, may the 17th year of your life bring you the courage to soar higher, the confidence to take the unprecedented action, the humility to accept your mistakes, and the tolerance to understand others. May this be the best year of your life. Happy 17th birthday, anak. Mama loves you so much. I'm missing you, anak. Enjoy your birthday to the fullest. Love, hug, and kisses. Mama all the way from Dubai. Nasa Dubai, Mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mag-wish ka lang ka. Mag-wish ka lang. Happy birthday, happy birthday. Hello, Ma. Thank you so much. Thank you for efforts and thank you for the surprise. I love you so much. Yay! Happy birthday! Isa mong wish ni mo na sa imong apo. Ano man? Iyak na siya. Sige lang, God. Iyak na yan. Nay, sige lang, God.